Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, sinarungkaran manan ni Baket Ansing Nilyon, ije pagbaludan. Nagsangsangit ti Baket, gapo itinaitagtagainap na, nga sa bali a babae Nilyon. Insungbat mo't Nilyon nga awan ti sa bali a babae na, ken nakunana pa'y abu nga laang titagtagainat ni Ansing tinapasama. Iti sa bali a bangir, plano da Baltasar ti Romaot, iti grupo ni Fortesa, iso a pinagsagananan, dagiti man nakigubat na. Iti daytamot lagundaway, emosyonal ni Celia, gapo iti panagpakada manen nila kay Ignas a pumanaw, ket agsublin, iti tribo, nakunamot ti lakay nga awan ti rumbeng a pagdanagan ni Celia. Kabayatan na, agsarsarita da Ruben, Lindon, ken lakay Ignas. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Kita endak anaimbag, Lindon, Ruben. Apay ka diyang kalignas? Denggan yu anaimbag ti ibagak. Kadagiti naglabas apan nakilaban nyo. Idumayo ita. Saan abasta-basta ti iraraot tayo. Adda posibilidad na ang maamuan dagiti otoridad ti mapasamak to arangat. Ket karaman danto itirangat. Anya? Nukas pangarigan ta mapasamak to dayta. Agtamad tayo laang iti plano. Tapno saan ang madadaal ti diskarte tayo alumaban. Uncle. Dayta, kat posible laang ang mapasamak. Ebidensya ti kasapulan tayo. Tapno saan tayo ang maibalod amin. Uncle Ignas. Ngamawan ti rumbang apagdanagan nyo. Gaputadakkulan nga ebidensya, ti panangraot tayo iti grupo ni Fortesa. Gapo kadagiti armasda, kan kadagiti kontrabando. Pudno day ta, Uncle. Kadagiti amin na hideout ni Fortesa. Adda nakadulin na kontrabando. Wen Lindon. Kampante ak iti iraraot tayo, nga uray makibiyang to dagiti otoridad. Gaputa makaala tayo, iti nabatad nga ebidensya. Amok akabisadom amin dagiti hideout ni Fortesa. Manong Lindon. Wen, Ruben. Isu asawaran tayo amin dagiti hideout ni Fortesa. Tapno ammo tayo ti paglemlem manganda. Sumalog ta ije patad, Baltasar. Nasken ang makita, tinangidulinan nyo kadagiti armas. Wen, kamagong. Dua ta amang sawar iti aglawlaw. Tapno ammo tayo ti pagserkan, kan pagruwaran tayo. Mawatan ka. Nalawa ti probinsya, Baltasar. Adu dagiti posible a paglibasan, kan pagserkan dagiti umay agresponde a tao ni Fortesa. Kamagong. Nasken ang mabantayan ang naimbag dagiti choke point, kan dagiti exit point. Tapno saan ang makapagresponde dagiti kabusor. Wen, kamagong. Ibaon ko, dagiti daduma at tao. Tapno bantayan da, dagita a lugar. Sa bali lang dagiti agserbi a blocking units. Maisurok to amin dagita. Intun adda tayo iti paglalabanan tayo. Hagsagana kan, Baltasar. Taagdalyasat tan amapan ije patad. Da kayo pailati mag-ammo dito'y tribo, Ruben, Lindon. Ta sumalog kami ije patad kan ni Baltasar. Wanang kalignas. Agannad kayo kumaiti isasalog yo. Wan Ruben. Mala, saan kami nga agbayag? Kat nalabit arabiinton ang makasubli kami. Nagdalya sa tindatata kamagungkan ti amak, Lindon. Wen sinay. Apa nagsanay ka? Nangagko ti saritaan datata kamagungkan ti amak. Nga umadanin ti iraraot yu iti grupo ni Fortesa. Makarik na ak iti panagbutang. Gaputa karaman mat ti amak igubat. Sinay. Lindon, diyak kayat nga dadakas ang mapasamak kada kayo. Kanayon ko nga ipalagip ti panaganaan na Diyo. Sinay. Kidawag ka ni Apo Diyos. Asapay la kumata amin kayo arumaot. Ket awan ti matay.
Dayta ti ikarkararag ko, Lindon. Nagaramidak iti mapa, Baltasar. 5 nga agpangato ti choke point iti daytoy a lugar. Iti saan unay nga adayo manipod dito'y nagtakdiranta. Adda talo adda dakkel apasdag. No adda mapasamak arangat iti daytoy a lugar. Posible aday ta apasdag ti pagkamangan da. Kamagong, Baltasar, mangideploy ta kadagiti dadduma at taom iti daytoy a lugar. Nasken amasawar ana imbag daytoy. Tapno amuda ti araramiden da. wen, kamagong. Ngamsak pa amakagtang dagiti kabusor iti daytoy a lugar. Parmakanen dagiti tattao tayo dagiti kabusor. Tapno awan ti mairaman a sibilyan. Wen, kamagong. Sa anak lakit ding agbindot, Baltasar. Iti daytoy metlang nga ili. Tinagpak niyan da fortesa. Kandagiti buyot na. Umdas ka din dagitoy nga igam. Amaaramat tayo. Itiranget, kamagong. Kurang pa'y Baltasar. Mangibaon ka pa'y kadagiti tattaom. Tamangyag da pa'y kadagiti kanayunan ng armas. Matungpal, kamagong. Naskan asaan tayo ang maibusan iti armas kan bala. Di tayo amo ti posible ang mapasamak. Wen, kamagong. Inutan dati mangipak ni iti igam iti daytoy nga ili. Tapno saan tayo ang marigatan ang mangimat kadagiti igam tayo. Ngamnaskan ti panaganad da. Gaputan nagkaiwarala ang dagiti pulis iti aglawlaw. Agyaman na kiti dayta nga imbaga matorne. Ay na maragsakan naklaunay. Amo kitan tararamidag. O sige, may. Manang Ansing, kumusta? Anya timbaga ti abogado yo? Ay na, dakkel tinamnaman nilyo na makarwar iti kabiitan na panawin. Nasayaat nga rod no kasta, Ante Ansing. Wen, Diana, Celia. Inadalda na imbag ti kaso nilyon. Biktima lang nilyon iti kilo a paglintegan. Kaano nga rod ang makarwar nilyon iti pagbaludan, Manang Ansing? Ay, jak pa'y may bagay ta, Celia. Urayan tayo pa'y ti desisyon ti korte. Sapay la kumanga ruda, makarwaran nilyon iti pagbaludan iti kabitan na panawin. Maragsakan akmat parakan ka, Ante Ansing. Uray siyak Manang Ansing. Maragsakan akmat parakan ka. Makadenak to nilyon. Siyak to ti karagsakan na babae itintero a universe. Aga nakak to iti may sa adosena. Ay, Diana, rumar tayo. Inakasarita nilyon iti pagbaludan. O sige, Ante Ansing. Maragsakan akbat ang makamo iti dayta Ansing. Naggapo dito yung timay sa kadagiti abukadom. Ay na, uraya kundi irurwar mo diti pagbaludan, Leon. Wen, Ansing. Ay, sigurado na makarwar ka diti pagbaludan. Gaputan nakapoy ti ebidensya, asikakat nagbasol. Sigunday tayo ti abogado ka nakasarita kita. Ansing. Ay na, biktima ka lang iti kilo a paglintegan, Leon. Ginatang nagiti kabusor mo ti linteg, isuan na ibalod ka. Wen, Ansing. Talagamot nga awan ti basol ko. No saan kami mat alumaban iti kadagiti kapitalista agamrod ken kuniber, da kami mat amarigrigat ti patayen da. Da kami lang arudan tinapukawan iti daga, da kami pa'y tinakabasol ken naibalod. Leon, Inyaramidan da kami iti basol, asaan mi mat nga inaramid. Saan mat la asyak ti limaban iti, no dikat adu kami amarigrigat anapukawan iti daga ken babbalay. Natayon dagiti kakadwak iti alimaban, ket da kami langan kini kamagong tinabati. ay, Inlawlawag ko itay iti huwes ti pudno a napasamak. Napan kanyak ti pabor, gaputawan metten ti nagparang at istigo kontra kanyak. Leon, Kaya tasawan day ta, mangabak tayo iti kaso. Sigun pa'y kadagiti masaknan, inawagan da dagiti nagtistigo kontra kanyak, kat saan da ang nagparang iti korte.
Aniya? Sana day tatinamuak. Dagiti dadduma nagtistigo idi kontra kanyak. Kat naiwalang latan dagiti bangkay da. Aniya? Tijak maawatan. Apay ang nagbayagak dito'y pagbaludan. Ay, masungbatan to amin dagita. Babaan ka dagiti abogado, Leon. Namnamaamon ti irorwar mo dito'y pagbaludan. Apay abasit, dagiti tao nga da dito'y hideout, honey. At nang iba o nagkatakwada, honey. Naskan niya talata operasyon dagiti iligal na negosyo. Nga oray kasto ti mapaspasama kita. Sa bagay, natalgad damat dito'y hideout, honey. Talaga ba, honey? Ado ti hideout ko, ang mabalin tayo apaglambangan. Honey, Apay, honey. panawan tanton da ito alugar. Kaputa mapantan, ijay Amerika. Ay katuan na, honey. Iti kabitan na panawen, mapantaan ni Amerika. Agam kasanon, dagiti mapanawam a negosyum dito'y pagilyan. Sana parikot na ita, honey. At nang italka kiti amin. Kasta ka di. Wen, honey. Mapagtalkan da dya tao. Isong awan ti rumba nga pagtalagan ta. Malaman, hanggang saan pa nagsublid na Pangulo Baltasar kan Uncle Ignas. Anya nga tanti nagbanagan ti pagnada, mano. Nalabit nga at adalan dati pagnaan tayo arumaot. Nadakamat ko ngamin idi na minsan kini Uncle Ignas, ti posible a lugar a Papananda Fortesa. Manong Lindon. Nalaing ni Uncle Ignas, ammo na dagiti lugar nga imbagak. Sana ko na mas daw pa'y manong. Ni Uncle Ignas mutla tinang isuro ka data. Nukas ano, asapulan dagiti kabusor. Sa bagay, Agsagana tayo. Tama nga nukil lahat nga ibaga ni Uncle Ignas ti iraraut tayo iti grupo ni Fortesa. agpay sudeta. Ado tayo arumaot iti grupo ni Fortesa. Manong, kumitkita ni Sinay dito enta. Wen nga rod, madandanagan ni Sine. Gapo iti umadanin nga iraraot tayo. Imbag ka pa'y manong. Adalang di ti babae nga ayatem. Idinto ta siya. Adayo ti ayan ni Diana. Nasawartan, dagiti daduma a lugar, kamagong. Malaman, agsublitan, ijay tribo. Un Baltasar. Saan pala ang nagbaliw tiwagas mo? May papan, kadagitoy apasamak. Baltasar. Amom ter aramidem. May papan, iti pan nakigubat. Kamagong. Patsyak, ngagbaligi tayo. Iti mapasamak to. Aranget. Sapay la ko mga rod takasta Baltasar. Nasawartan dagiti lugar. A posible apapanan dagiti kabusor. Iti kanito amadama tirangat. Saan tayo na nagawid iji dagos mi kani Ignas manang ansing, Senyorita Diana? Agdalinag tayo pay lang dito'y balay ko amay sa Diana, Celia. Kadwaandak ngagdalos dito'y balay ko. Ta umadanin ti isa sangpet ti ari. Ha? Sino nga ari, auntie? Sumangpeten ti ari dagiti narungsot nga ayop. Anya? Isu ni Leon. Bagbagay na tinagan na alyon. Gaputa malalaki, tilanglangan na. Agnaid kamin ton dito'y balay ko. Agbalin kamin to anaragsa. Sigurado dahita, auntie Ansing. Rabin, ngamsan pa asim mangpet dang kalignas. Anya nga tanti napasama kadakwa na, Manong Lindon. Awan ti rumba nga pagdanagan ta. Gaputa nagkuyog dagiti maingal iti pan nakigubat. Saan da basta man ano? Sa bagay. Agtataol dagiti aso. Nalabit ada Uncle Ignas ken Pangulo Baltasar dagitan. Kasta ti plano, Uncle Ignas? Wen Lindon. Sinawar mi dagiti lugar. A posible apakapasamakan tirangat. Kaano nga rin tiraraot tayo, Uncle Ignas? Diyak pa'y maibagano kaano, Ruben. Aguray tayo laang iti umno nga oras. Sapay la kuma.
Tasaan tayo na mapaay iti iraraot tayo, Uncle Ignas. Marikriknak nga umadanin ti panagpulo day di Fortesa. Di tay agpating amang raot kan kuana. Kastang agpaiso, Uncle Ignas. Ay na, nagmayat tirik na makariing nang ronan no darulayo matao. Naragsak ka ang nakariing, Ante Ansing. Wen, Diana, iti saan ngagbayag. Kaduwak to nilyon dito'y balay ko. Ante? Ay na, naidumduma ti marikrik na kakinaragsa kita, Diana. Kaslarik na tagtutubo ken agdadamo nga gayat. Sa bali nga ti aura nilyon. Kaputan nariknak ken kwa na tinagpay mga ayat. Ay na, talaga kastaunay tiragsak mo Ante. Talaga met, Diana. Magagara naklaunay na makadun na nilyon. Da kayo ka din kanitatal yun? Ay, ekwa, imyo pay laeng, Diana. Ngem, marikrik na nga agayat mo't kanyak nilyon. Mabain lamang ibagay tirik na kanya. Apay da ito'y arosaryo, Sinay. Ukwak day ta Rosario, Lindon. Isagot kon ken ka. Ha? Agpaay day ta Rosario asalaknip mo. Laglagi pom ti kanayon nga agkararag. Gaputadyak kayat ang maisagmak ka, Lindon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.